Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallahu vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd. Fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allazina taqav vellazina hum muhsinun. Qalallahu Teala fi kitabihil kerim, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni Ademe, huzu zinetekum inde kulli mescidin ve kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Ve fi ayetin uhra, Ya eyyühellezine amenu iza nudiye lissalati min yevmil cumuati Fes'au ilâ zikrillâhi ve zerul bey', zâlike hayrun leküm in kuntum ta'lemûn. Aziz ve muhterem musulmanlar! İslam dini qanun ve qaide qoyar, insanlarğa em nasıl inanmaq kerek olğanlarını, em de inanğanları Allahu Taalâğa nasıl ibadet etmek kerek olğanlarını ögretir. Bunıñ ile beraber insanlarnıñ öz araları nasıl munasebette olmaq kerek olğanlarını de bizlerge ögretir ve cemaat içinde, hususan cami kibi yerlerde nasıl bir qaidelerge, adaplarğa riayet etmek kerek olğanımıznı da bizge añlatır, Peyğamber Efendimiz yaşap körsetir. Bütün bu meselelerge adab-ı muaşeret dep aytıla İslam dinimizniñ kitapları içinde. Allahu Teala Quran-ı Kerimde, Ey, Adem oğulları! Er camige çıqqanda güzel urbalarıñıznı kiyiñiz, yani ziynetleriñizni, süsleriñizni, dülberlikleriñizni üstüñizge alıñız, dep buyura. Ondan soñ, Külü veşrabu ve lâ tusrifu, Aşañız, içiñiz, velâkin israf etmeñiz, dep buyura. Bu şekilde em cami adabını bizge ögrete, em umumen, meselâ, sofra etiketini de bizge ögretken ola. Bu ayetni oqudım ki, Allahu Taalâ Peyğamber Efendimiz bir şeyniñ yapılma usulına bergen emiyetini sizge añlatmaq içün. Yani bir şeyni yapmaq ne qadar müim ise, onı usulına köre doğru bir şekilde yapmaq da eñ az o qadar müimdir. Namaz qılmaq ne qadar müim ise, adabına köre, terbiyeli bir şekilde onı yapmaq eñ az o qadar müimdir. Meselâ, huşu degen añlayış bardır. Allahu Taalânıñ uzurında turğanıñdayın turacañ. Alimler der ki, ögüñde Böyle kölmegiñ köbegine qadar açıq turmaq, bu edepsizliktir Allahu Taalânıñ uzurında. Ondan soñra anda-mında baqmaq, bu doğru degildir. Peyğamber Efendimiz dey, kim sağğa-solğa namaz qılğanda baqsa, bu öz namazından hırsızlağan dayın ola, savaplarnı azalta çünki. Abdest alğanda da o şekilde. Savapnen, namaznen alâqalı bir şeyni de aytayım. Meselâ, insanlarnı raatsız etmeycek şekilde namaz qılmaq. Tirseklerni pek açmamaq cemaat içinde. Meselâ, oquğanda tesbihatlar olsun, Quran olsun, sesli oquğanıñızda, meselâ, Subhanallah, Subhanallah degeniñizde yan taraftaki insannıñ oqunışı bozula bile. Meselâ, bu kibi şeylerge diqqat etmek güzelliktir. Abdest alğanda suvnı sıçratmamaq, ses çıqarmamaq, qarardan ziyade suv masraf etmemek, bu da musulmannıñ güzel tabiatlarından diqqat etilmesi kerek olğan hususlardan bir danesidir. Allahu Teala bizlerge selâm bermege de emir buyura, Quran-ı Kerimde ayet-i kerimeler bardır bunen alâqalı ve Peyğamber Efendimiz de eğer Bilgen-bilmegen musulman qardaşıñızğa selâm beriñiz, dep ayta. Amma bunıñ da bir adabı bardır. Bazı vaqıt biz camiye kirgende sesnen Selâm aleyküm dep berilgenni veya camiden çıqqanda namazdan soñ kibi bu vaziyetlerge şaat olamız. Camide insan namaz qılar, Quran oqur, zikir eter. Alimler der ki, Quran oquğan, din ögrengen, muzakere etken, hadis oquğan, Namaz qılğan kişi selâmğa cevap bermege borclu degildir. Onıñ içün bir selâmnıñ de bir adabı bardır. Bu meselelerge bizler diqqat etmek kerekmiz, baqmaq kerekmiz, selâm berdigimiz insan nasıl vaziyette. Nasıl vaziyette? Namaz qıla ise, Quran oquy ise, din ögrene ise, hadis oquy ise, subet yapıla ise, hutbe oqula ise, selâm berilmez. Bu adaptandır. Ve oña, elbette ki, cevap da berilmez. Namazda cevap berseñiz, namazıñız bozula. Onıñ içün, amma başqa allarda selâmğa cevap qaytarmaq farzdır. Biz onı farz-ı kifayedir. Onıñ içün Biz er şeyni yapqanımızda usulına köre doğru bir şekilde yapmaq kerekmiz. Bir de Quran-ı Kerimde şu ayet-i kerimeni de hatırlatmaq isteyim. Allahu Teala buyura ki, Cuma suresiniñ, Cuma suresinde, Ya eyyühellezine amanu iza nudiye lissalati min yevmil cum'ati fes'au ila zikrillahi ve zerul bey'. Ey iman etkenler! Cuma künü namazğa çağırılğanıñız vaqıt fes'au ila zikrillahi, Çapıñız. Qayda? Zikrillâ, Allahnı zikr etmege, añmağa çapıñız, dey. Baqıñız, namazğa çapıñız demey, Allahnı añmağa aşqıñız, çapıñız, dep ayta. Alimlerimiz dey ki, zikr kelimesiniñ içine em namaz kirer, cuma namazı, em de hutbe kirer. Hutbe, cumanıñ şartıdır. Hutbe oqulmasa, cuma namazı qabul olmaz. Hutbeniñ şartı de Allahu Taalânı yüceltmek, Elhamdülillâ, Allahu Ekber, dep aytmaq, bu sözlerni aytmaq, bu zikirdir, Allahnı añmaqtır. Demek ki, hutbeni diñlemek vaciptir. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem ayta ki, hutbe oqulğanı vaqıt, cuma hutbesi, Birisi laf etse ve sen oña, Qardaşım, laf etme, dep aytsañ, boş laf etken olursıñ, dey. Demek, laf etken kişini toqtatmaq bile bu doğru degil. O qadar hutbege emiyet kösterilmesini Peyğamber Efendimiz emir buyura. Onıñ içün hutbeni diñlemek vacip. Camige kirgende tahiyyatül-mescid namazını qılmaq mustahap degenler. Mustahap, yani Peyğamberimizniñ yapqan ve tavsiye etken areketlerinden bir danesi. Onıñ içün, biz camini selâmlamaq içün namaz qılmaq istesek, bir parça ertecerek kelecekmiz. Hutbe oqulmağa başlağanda degil. Hutbe oqulğanda, hutbe diñlenmek kerek. Çünki siz cumağa bunıñ içün kelesiz. Cumağa keliş maqsadı eki rekât namaz qılmaq ve şu hutbeni diñlemektir. Tahiyyatül-mescid namazı er zaman qılınır. Bir yerde vacip bar, bir yerde sünnet bar. Bu meselege diqqat etmek kerek. Ekinci, namaz qılğanda bir insan vaaz etse yaki dua etse mihrapta, onıñ ögüne turıp namaz qılmaq da doğru degil. Çetçikte namaz qılmaq kerek. Çette, bir yerde. Çünki insannıñ yüzüne baqıp namaz qılmaq mekruhtır, doğru degil. Em de insanğa sayğısızlıqtır, ürmetsizliktir. Yani seniñ aytqan sözleriñ men diñlemeyim degen manağa kele. İşte musulman ibadet yapacaq, ibadetini yapqanda da öyle yapacaq ki, tıştan baqqanda suqlanılacaq. Em özü güzel olacaq, em al-areketli öyle tatlı, şırnıqlı olacaq ki, başqa çetten baqqan insanlar bu adam ne qadar terbiyeli, ne qadar güzel, onı, oña bunı ögretken İslam dini demek de o qadar güzel, deycek. Ve dinden bir parça uzaqta olğan bekim qardaşlarımız oña baqıp, dinge daa ziyade ıntılacaqlar. Qısqası, cemaat, adap, bu bir şorbanıñ, bir aşnıñ tuzu dayındır. Nasıl ki bir tuzu şorbağa, aşqa nezetini, tadını ketire ise, bizim areketlerimiz de, areketlerimizdeki bu edep, kultura, bu incelik öyle de bizim ahlâqımızğa, musulmancılığımızğa tatlılıq, güzellik ketirecek. Onıñ içün bir-birimizge daima güzel munasebette olıp, dinimizniñ bu şekilde inceliklerini de ögrenip, bu şeylerge diqqat eteyik ve huzur içinde, güzellik içinde, sayğı, ürmet, mabetlik içinde ibadetlerimizni yapıp, camilerimizni abadanlaştırayıq. Allahu Teala. Buyura ki, Quran-ı Kerimde, İnnema ya'muru mesacidallahi men amana billahi vel yevmil ahir. Siz bugün mında keldiñiz, bu cami, bu camige ömür berdiñiz, ömür, yaşayış, hayat bahşış ettiñiz. Çünki men ya'muru mesacidallah, Alla, Allah'ın camilerini qurğan, amma ya'muru ömür sözünden kele. Demek ki, camige kelişiñiz, bu camige ömür bahşış etişiñizdir ve bu siziñ Allahqa ve ahiretke imanıñızğa bir alâmettir. Allahu Teala bizlerni Özüne ve başqa iman şartlarına imandan ayırmasın, camiden, İslâmdan, Peyğamber Efendimizden, onıñ ahlâqından ayırmasın, bir-birimizge aqiqiy qardaş eylesin inşallah. Elâ inne ahsenel kelâm ve abliğan nizam, kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Elâ inne'd-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmiline vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şân-i şerafi safiyyi. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira, İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Lebbeyk. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed kemâ bârekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahumma varla anil erbaatil hulefâ, seyyidina Ebi Bekrin ve Umara ve Usmana ve Aliyyin zevi sidqi vel vefâ, ve baqiyetil aşretil mübeşşereti ve ali beytil Mustafa, ve anil ensari vel muhacirine ve tabi'ine ilâ yevmil cezâ. Allahumma ğfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ihya minhum vel emvat bi fadlike ve cudike ya qaribun mucibud da'avat bi rahmetike ya erhamer rahimin. İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bag'i ya'izukum leallekum tezekkerun ve lezikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tasnaun. Aziz cemaat! Oqudığım ayet-i kerimede Allahu Teala buyura ki, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni, Allahu Teala sizlerge adaletni, yahşılıq yapmaqnı, emir ete, ve itâi zil-qurba, aqrabağa bir şeyler bermege, yardım etmege de Allahu Teala sizge emir buyura. Ve yenhâ anil-fahşâi vel-münkeri vel-bag'i, ve sizlerni çirkinlikten, İsyan etip zulum etmekten ve başqa yaramay davranışlardan sizlerni men ete, yani alıqoya, sizlerge bularnı yasaqlay. Yaizukum leallekum tezekkerun, Allahu Teala sizge bu şekilde güzel-güzel nasiat ete, ümüt etilir, siz bu nasiatlarğa qulaq asar ve diñlersiñiz diye. Cumañız hayırlı mubarek olsun.